John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Eric Dutch, Santiago, Nerio, and Joe Tantenco, Rex and Marilu Resplendor, Santiago, Pangan, and Paharin family, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sinfrosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordan, Richard, Paulo, Ray, and Ricador Giao, Pablo and Reynaldo Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimwar, Christopher Justin Baste, Gueco, Saplala, Magtoto, Castro, Sotomango, Balberan, and Sanchez family, Benny Saplala, Christina Justin Baste, Roy and Remy Between, Mark, Jenny, Sky, JJ, Charmaine, and Emmanuel Between, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Christian, Christopher, Cristobal, and Cedric David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Lisa and Eleonora David, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sinfrosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordan, Cuenco Borlongan family, Rolly and Daisy Cortez, Ray and Pam Cortez, Lito and Remy Manuntag, Ricky and Raquel David, Joey and Bernadette Agcol, Bernard Giao, Manuel and Epifania Liangco, Michael and Lisa Liangco, Edwin and Beth Kiambao, Ann Marjorie Pico. Wedding anniversary of Doktora Leleng and Manoling Santiago, 57th, Bienvenido and Corazon Giao, Bienvenido and Magdalena San Antonio, Nilo and Angelita Perez, Tyrone and Bing Red. Birthday of Chris Sandro Mariano, Bernadette Soriano, Nina Concepcion, Fiona Miray Garcia, Pablito David, Remy Manuntag, Jean Red, para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez at Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annelise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Joe Mendoza, Michelle Pauline Doirit, Dante and Paul Torres, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Leo and Ruth Manlutak, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, Fatima Dolly, and BJ Manlutak, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Digiacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Joey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Alfredo Jr., John Alfred, April, Aliana and Anika May Kayanan, Angela Minaves, Alain Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Maria Aurora Yuson, Frances Joy Ocampo, Fatima Judith Rueso, Gemma Bell Dizon, Nicolas Dizon, Mark Jenner, and Cherry May Faharit, Michelle Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Catalino Jr., Carlito, Mary Joy Maglalang, Joy, Loy, Lara, Joyce, John Loy, Loy Jr., Monette and Erlinda Maglalang, Roselyn May Between, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Boyet, Rexen, and Roderick David, Jason and J.R. Chua, Edmond, Eliser, and Erickson Ramos, Christopher, Justin Baste, Bernie and Odette Saplala, Josie Saplala, Roselyn May Between, Romeo and Grace Alonso, Architect Board Examinees, Jasper Andre Lampasa, Maria Aurora Palma, John, Kevin, and Pamela David, Rangeline Nulud, Nemesio Manilay Jr., Catalino Jr., Maxine Claire, Carlito, Mary Joy Maglalang, Angelica Papustan, Ronald Fernandez, Maria Cristina Sanchez, Marie Garcia, Warren Evangelista, Clarice, Mark, Josel, Mark, Joseph, Heidi, Elaine, Maria Angelica Clarita. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Austin, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Edna Culala, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beatena Cañonero, Benedita Amante, Kit Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guenlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Anthony Gozum, Alberto Roque, Lani De Jesus, Maria Teresa Pacantaquin, Jairo Franco Labitag, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Dina and Ignacia Evangelista, Romualdo Tayag, Eros Shui Calma, Virgilio David, Constancia Sapiandante, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Cristel Ayala, Lilia Caneco, Miko Gabriel, Leonardo Gisetti Sicharing, Minda Meklat, Leilani Contempreto, Saturnino Cortez, Randolph Espero, Kayanan family, Adam Lucky Danum, Jack and Percy Yabut, Dolores Gintu, Angelita Dabu, Jel De Jesus, Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Corazon, Timpong, Valencia Saplala, Lydia Justin Baste, Paul Castro, Christina Justin Baste, Evangelina Gueco, Reyes, Sela, and Rona Magtoto, Salvador Pangilinan Jr., Mario Garcia, Romeo Jordan Alonzo, Al and Lizelle Vitug, Muy and Ivy Vitug, Faith and Hope Vitug, Herich and Joy Carlos, Hans and Jace Carlos, Ana Marie Pabro, Richard and Gilbert Cuenco, Vicel and Estela Borlongan, Corazon Mauricio, Marivic Dungo, Helen Romero, Ian Bryan, Emerly Shea, Sheila Manungid, Jennifer Calma, Armine San Antonio, Rita Tiongco, Victor Manabat, Joel and Maris Malit, Mark Lloyd Aquino, Emmanuel Balunday, Alex Tolentino, Jeffrey Reyes, Teresita Regala, Kim Jo Mark Mariano, Lani Teocidio, Joe David, Raul, Lenny, Gozum and family, Tess David, Mary Jane Cayugan, Brigida Nazal, Isabela Malyari. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelina Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Jorela Marisol, Ernesto Alfonso, Armando, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel Pascual, Catalina, Ricardo, Marisol, Eufrosinia, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Maria, Lucia, Roxanne, Arky, Resgie, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Billie Jean, Pablo, Romeo, Perpetua, Hilaria, Fernando, Angel, Amparo, Felicidad, Milenio, Paulo, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medala, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valencia, Roberto, Belenciana, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mihirilda, Lebrada, Prudencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Tubircio, Lina, Jeromina, Petrolina, Felix, Mariano, Angel, Maria Luz, Leonor, Lucia, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jobert, Jomer, Jodofredo, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Benedita, Pacifico, Alice, Jerry, Charmaine, Ruben Senior, Teresita, Alfredo, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Lucia, Ernesto Junior, Aurelio, Julieta, Jove, Joan, Ising, Nicole, Carol, Diding, Lito, Ben, Roel, Bining, Juana, Medardo, Maximo, William, Encarnacion, Genario, Eulalia, Cecilio, Irene, Brigida Lansang, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Policarpio, Liding, Reynaldo, Miguel Pasencia, Corazon, Jerry, Eni, and John King, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Dominga, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Gregorio, Magdalena, Maylene, Zoilo, Catalina, Berta, Marivic, Ramon, Jose, Jesus, Virginia, Lilian, Mateo, Maria, Isidro, Segunda, Alfredo, Barbara, Erlinda, Pablo, Francisco, Nicasio, Roberto, Penvi, Boy, Ricky, Aldrin, Belto, Eddie, Elyong, Ilong, Teria, Canyo, Vino, Siki, Simang, Meren, Endong, Bebeng, Angel, Hernaldo, Maka, Bayang Salome, Jose, Jose Junior, Esong, Vinyang, Siling, Esteria, Nicolas, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Policarpio, Luding, Gloria, Angela, Amado. Prudencio, Rosa, Joland, Rodolfo, Lucia, Lucila, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Magdalena, Santiago II, Caleb, Lorenzo Gel, Francisco Miguel, Valentino, Rosalina, Ricardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Gloria, Angela, Amado, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rahilio, Alfredo Senior, Adelaida, Philip Vincent, Paul Christian, Felipe, Elfleda, Paulina, Pascual, Catalina, Ricardo, Ramon, Jesus, Virginia, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Santiago, Nelson, Monico, Angelina, Arlon, Delfin, Lading, Karing, Villamor Senior, Belen Mendoza, JC Drenz, Lydia Cabug, Jenny Manlutok, Victor, Maria Aguilar, Prudencio Lopez, Pablo Gilran, Yolanda Suva, Rehimio, Juanita, Luciano Senior, Luciano Junior, Jenny, Felix, Trinidad, Rogelio de los Angeles, Pablo Serrano, Juvit, Belly, Yolanda, Fernando, Pasing, Mulu, Side, Hilet, Asuncion, Coronel, Jesus, Isabela Bituin, Josefa Norberto Suarez Junior, Ricardo Malyari, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan sabla. At keka anti mu rin. Ing aldo iti pagmasusyan taya ing pamagbalik luglub San Pablo. Karing penandit nung nu karin mikamali, mikasala tamu, ngeni sisian tala ring kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king malugud a Ibpa. Itamu ngan, magumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigupu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakaluluan mu ing kekang balayan at patawaran mu ring keyang kasalanan. Ing kekaming kasalanan balu ming maintulid dakal a parusa. Makanyan man, O Ginu, kapamilatan ning kekang ganaka, patawaran mu sana. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Abalita nang Aring David, king penuanan ne ning Ginu ing pamilya nang Obed-Edom, at ing sablang pibandian na, uli na ning kaba ning Dios. Inya minta ya karin, at kinua ne ing kaba ning Dios, at delang masayang-masaya king siudad nang David. Inyang mekalakad na lang anam a lakbang ding magdala king kaba ning Ginu, inutus nang David ing tuknang la, at midaun yang metung a toru at metung a pepatabang tupa bilang ain sakripisyu king Ginu. Misulud yang linen a efod, at masaya yang tinerak anggang binit na king arapan ning Ginu. Kukulisak la king tula at yutiyup trumpeta ding sablang Israelitang dinakit king kaba ning Ginu. Linub de ing kaba ning Ginu king toldang pepatalakad nang David, at binili re ketang paglugalan na. Kaybat na nita, midaun yang ain sakripisyu at ain pamilalaguyu king Ginu i David. Inyang meyari na ing pamidaun karin ain, binendisyunan na la ring memalen king lagyu ning mayupayang Ginu, at pigkaluban neng kapirasung tinape at karni ampong pasas ing balang metung at metung karing lalaki at babaing atyu karin. Kaybat na nita, minuli na la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Ing pakibat tamu pu, ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa, nune ing Ginu. Ulitan taya pu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa, nune ing Ginu. Ding pasbul ning syudad a matua na, pakabuklat yu la, uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Pakibat. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa, nune ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa, nune ing Ginung mayupaya. Tagumpe kakamtan na king marangle ning gera. Pakibat. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa, nune ing Ginu. Ding lumang pasbul ning syudad, pakabuklat yu na la, uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Pakibat. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa, nune ing Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dinatang ya ing ima na at ding kapatad nang Jesus. Menaya la king lual ning bale at pepayaus de. Ketang penandit a ita, makalukluk lang makapadurut kang Jesus ding dakal a tau. At ating sinabi keyang, "Atilu pu reng pengari yung babai, ampon ding kapatad yu, at pakiduang da kayu." "Ninung ima ku at ninu reng kapatad ku?" nganang Jesus. Linawe ya karing makapadurut keya, ngana, "Oyni ima ku, ding kapatad ku, pablasang ninumang tutupad king kaburian ning Dios, iya ing ima ku ampon kapatad ku." Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pantunan ke pu king misal tamu ing ritu at ing pamamasa patungkul kang pamagbalik lub o conversion of Saint Paul. Alayu pu king misal tamung keni, atlu no pu libru reng atsin tamu, alayu ngan pu. Pero itang ginamit kung pung libru, anyang memasa ku na bengi king kuartu ku, atsu ya. Nya, anyway, ing gamitan ta namu pu, ing gagamitan ta ngeni, ing Martes ning ordinaryong Domingo, karaniwan a panaun. Ing pagpiestan tamu pu ngening aldo iti, ing pamagbayu, conversion, ang pagbabalik loob ni San Pablo. Balu ta ne man pu ing istorya nang San Pablo, e pu pauri. E ne man pu agad-agad meging yang San Pablo. I San Pablo, ing lagyu na talagang San Pablo, Saul. Saul. At metung ya pung talagang dedicated Jew. He was serving God by persecuting early Christians. Buri na pung sabian, I Saul, a meging Pablo, Apung Ambu, bayu ya mekumberti, migbayu, pandakpan no, susukul na la, mekadpapaten na la pa reng aliwang muymunang Kristiyano, thinking that he was serving God. Thinking that he was serving God. Anggana pu nanu karin magbiyahe ya papunta Damasco, e, metung a masalang masala ing miras o mitapat kaya, menabu ya king kabayu, at karin sinabi ning Ginu tang Jesucristo, "Saul, Saul, why are you persecuting me? Ot lulupigan mu ku?" Mebulag ya i Saul at minta ya Damasco, at karin pu milyari ing panga o pamagbayu na. From persecuting Christians, he became a proficient writer, defender of faith. E mu kareng Judio, nune kareng Hentil. Balu tamu pu, karakal na pu sinulat king matuang, o king Bayung Tipan, New Testament. The letters of Saint Paul. Lawen mu na ne. Dati makanyan ya, at ne karok a tau, tatakut la kaya reng minunang Kristiyano. Pero nya migbayu ya, ba reni pang sinulat na, ilang babasan tamu ngeni. Nya pin ing tau, nung lawen me, anggiyang nanu ya pakarok, atin yang pag-asang magbayu. Atin yang pag-asang manaliwa at magbalik lub king Dios. Anggiyang pekamarok yang tau keti king yatu, pwede ya pa muring magbayu. Nya pung elementary ku, parati ku sasabian, lalu nang kareng pung estudyante, pota pung ilang pagmisan ku reng anak. Baluan yu, ngaku, ikayung estudyante, balu ku ing karanasan yu. Mekad makanyan kayu naman ngeni, ngaku. Ay, balu yu ing gewa ku anyang elementary ku pa, ngaku. Pakibat naman pu reng anak, ali pu, ngana. Ing gewa ku, ala kung gewa. E ku gagawang assignment, e ku manigaral, e ku mamasa, ala kung gewa. Apin magtaka ku pu, ot mipasar ku, ot mi-graduate ku. Samantalang ala kung gewa. Well, atin ku pung gewa, pota pung atin kung abalung assignment, karas ku keng classroom, kanta ku pa mangopya. Potang ating exam, e ku man manigaral, masupresa ku, ay, atin tang exam ngeni. Nang gawan ku, simat na mu pu, pota pung elementary, e masyadung masakit ing exam. Bakit? Multiple choice. Buri nang sabian, atyu karin ing pakibat. Nang gawan ku, mini, mini, miny, mo. Manula na ku mu. A, A ini, ngaku. Susunod na number? A, A ne ita. Siguru B ne man ini, ngaku. But that was before I entered the seminary. E pu palang seminaryo, e pwedeng makanyan. Nung nukarin atin ka dapat grades, nung nukarin tutukyan. Dapat ing general average mu per grading period, e ya bababa king 81. Dapat ing grades mu, e la bababa king 77. Uling potang mig-76 ka, lumawe na kang eskwela mu. Nya king seminaryo ku pu mebiasang linukluk, memasa, menigaral. Anggang bengi, migising ganing aldo, anggang ing free time ku, manigaral ku. Bakit? Uling e ku bisang lumwal o mipalwal, pauli ning grades. E ku aisip na nung nukarin gawan ku ita. Nya pin pu ngeni babalikan ku, o nung mu palang yang elementary ku, gewa ku na ini. E di sana e ku mi-graduate, nune misabitan ku pang medalya. Ngaku kareng estudyante, nung aku, mekapagbayu ku king kanakung study habits, you can do the same. Mekad king karanasan tamu pu, deng sasabing, "Ay, masakit nang ilako ing sigarilyo, masakit nang ilako ing alak, masakit nang ilako ing sugal." E ku pu maniwalang masakit. Agyu nung agyu. Conversion is not only avoiding sin. Conversion is turning to God. Kasi ing problema kekatamu, mimiwas tamu king kasalanan, mimiwas ta king tuksu, pero kaybat tang miniwas, nukarin tamu munta? Ala tang pupuntalan. Nya pin ing malilyari, ibabalik tamu naman king dati. Baliktaran taya. Conversion is turning to God. Uling potang minta na ka king Apung Ginu, at ing Apung Ginu atyu ne keka, ya nang bala ing miwas keka king kasalanan, king tuksu, king marok. Uyan ne milyari kang San Pablo. Minta ya king Ginu, at ing Ginu minta ya kaya. At karin, ya na ing meging dalan na papunta king kayang kayarian. From conversion to mission. Sana kalupa nang San Pablo, potang itamu, ikwa ta na namang migbayu. Sana isundu tamu ing bibie nang misyun ning Dios, proclaiming the good news to others. Kalupa na sanang San Pablo, potang ikwa ta nang magbayu, laganap tamu, ipasyag tamu ing mayap a balita, lalung-lalu na karetang ala pang makaramdam. Mekad, itamu pu ing maging instrumento ban deng aliwang tau akwa dang magbayu. Amen. O Dios a Ibpang mayupaya, a mikakaburian ing miligtas la ring sabla, at makabalu king katutuan, makatipun ke ngeni para manalangin taimtim keka. Ngaming sasabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal nang balayan ning Dios, ban antabayanan ne at lingapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing tau king meto yatu, ban papanatilian ning Dios ing karelang pamikakasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang tau a ating pupusanan a problema king bie, ban pakasngawan no ning Dios king karelang kaligaligan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king sarili tamu at kekatamung sablang makatipun keti, ban ing Dios marapatan na katang tanggapan anting ain a keyang katulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa ming mayupaya, ika ing kekaming santungan at sikanan. Pakiramdaman mu ing keduanan mi. Iti yang aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, at ning Espiritu Santo, Dios mabibie, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting malukha ming ain, mitmung pakalulu mung patawaran ding kekaming kasalanan, at antabayanan ding mayna ming pusu, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan ming metung yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kekang ligaya, lain makiabe nang tuknang babie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu ing kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, ing pangasubli mung mebie, sibi mu ring mebie, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka, Inya ngeni gaganakan mi ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya king subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na i San Pablo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kaagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pabilug a agpang king kaburian, ika mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakan metung tamu king kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad da ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matanggap-tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, linisan na ke sana king sabla ming kasalanan ning pamakiagum kaniting sakramento. Manibat ngeni pagnasan ming tukyan ing kekang kaburian at sumuyu keka kambe ring dalise pusu. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana ngeni kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan.